Chinram Au Aw rak thlir rak ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 26, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNDF paralṭha pawl training an ṭheh zikte lala. Ralhrang in Kanpalet khuapi ah bom an thlak lala. Ralhrang in rualban lo an ur that. AA ṭangrual pawl in sakhan pahnih an la bet lala thei. Mizoram sung dan sian lo ih umtu pawl le um theinak nei lotu pawl cu dawisuah ṭheh an si ding. KIO, KIA hotu bik ih thuca ropi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. CNDF paralṭha pawl training an ṭheh zikte lala. Chin ramkulh Falam peng ih umhmun khuar Chin ralkap CNDF paralṭha pawl cu hmun pakhat ah training an nei rero lai ih an ṭheh zikte lala thlang tiin CNO India Region cun mipi theihternak an nei. CNO CNDF paralṭha pawl cu Lairawn Laitlang ah tiin Chin mipi kilhim in cangvaihnak an nei rero ih cumi lak khalah training an nei pe rero thei. Mi ṭhenkhat cun cu lawmmam e kum khat ah cu zatzat training nei a ṭul sawm tiin an soisel rero nain Chin mipi hrangah training an nei pe rero thotho. Kan dunglam khalah ṭum hnih lai training an ṭheh zo ih an thawmvang a ring sinsin thlang. Ralhrang in Falam peng sung khalah hrilawknak an tuah tum ruangah Falam peng kilhim a ṭul zet ih Falam peng kilhimtu ding ralkap kan ṭul zet tiin Falam mipi pawl khalin an sim. CNA CC ralkap pawl in CNO CNDF hmunpi Camp Rili an lak hnuah Falam khuapi an lak bet ruangah CNO CNDF paralṭha pawl cu an thuhla theih ding um nawn loin an hlo thluh verver ih Falam mipi pawl mangbang an hai in an um. CNO CNDF an um nawn lo maw si tiin thusuhnak khal a tam. Asinain tu ahcun thazaang thar thawn CNO CNDF an hong kir sal ih ralhrang pawl cu an khuk a ṭhia thotho zo tiah theih si. CNO CNDF paralṭha training kai rero laitu pawl cu tlangpar miphun hriamkai lakih thazaang cak bik hnen ihsi khalin ralbawi mithiam tuk pawl in training an pe rero. Tu hi hleice zet ih raldo dan training, sniper training, drone chemnak training pawl maksak zetin a ṭum hnihnak an ṭheh zikte tiah theih si. Tui dinhmun ahcun CNDF paralṭha pawl cu anmai ram hmanah ṭha tein an um ngam hrih lo nain training an ṭheh fel ngah tikah cun Pathian in lam a hruai ding ih anmai ramte ah hnangam tein an um thei sal ding tiin duhsaknak kan hlan a si. Falam tefa pawl, khua le ram duhdawttu pawl khal mah le ṭuanvo thei in thazaang thar thawn ṭan la tlang cio uh si. Pathian in Chin ram thluasuah hram seh. Pathian in CNO CNDF thluasuah hram seh. Pathian in Falam khuapi thluasuah hram seh. Ralhrang in Kanpalet khuapi ah bom an thlak lala. Chin ramkulh thlanglam Kanpalet khuapi cu October ni 25 zan nazi 8 le minit 30 hrawngah ralhrang in raldonak vanzam in bom an thlak lala tiin a hmun ih um pawl cun an sim. Khuasungmi pakhat cun ralhrang in jet fighter pahnih hmangin bom vei thum an thlak. Zan hnu a si tikah zohman kan suak ngam lo ih siatsuah ngahmi umzat kan fiah thei hrih lo. Miuma veng hnihnak meiphal zungah an thlak tiin khuasungmi pakhat cun a sim. Tini sun October ni 24 khalah ralhrang in Kanpalet khuapi ah mopuai an hman laifang vanzam thawn bom an thlak zo ih mipa pakhat le nunau pahnih an thih tlunah mi 14 in hliam an rak tuar. Ralhrang hin Chin ramkulh thlanglam ih CB hmunram pawl vanzam thawn bom a thlak rero ruangah Matupi mipi pawl khal vanzam ṭih ah Mizoram le kiangkap naivai pawl ah an tlan. Tui October thla thawk ihsin tuini tiangah hin ralhrang in Matupi khuapi sungah bom vei thum lenglo an thlak zo ih inn siat khal a tam. Veng ṭhenkhat pawl tlai cu kan dung zarh ih khuapi sung bom an thlak hnu ihsin hmun dangah an tlan thluh zo. Ṭhenkhat pawl cu an veng pum deuh thaw in an tlan, raltlan kan tam tuk lawlaw tiin khuami pakhat cun a sim. Ralkap Kawngsil in Matupi, Mindat, Kanpalet, Paletwa le Hakha peng pawl ah mipi punkhawmnak le tlawnginn pawl hmuibat in vanzam thawn bom an thlak rero ruangah inn siat le thil le hliam tuar khal an um ih Chin ralkap pawl control mi hmun ṭhenkhat ih tlawnginn pawl khal bom an thlak rero ruangah tlawngkai peh thei nawn loin tlawnginn pawl an khar. Ralhrang in rualban lo an ur that. Sakai ramṭhen Chawng U peng Khinmun khua ah October ni 25 zinglam nazi 7 le minit 30 hrawngah ralhrang le Pyusawhti pawl an lut ih tualsungmi pawl an kai. An kaihmi lakih rualban lo mipa pakhat cu tuksumza in an urthat, tiin khuami pawl cun an sim. Khuasungmi pakhat cun Ṭawpu Pyusawhti khua ihsin ralhrang le Pyusawhti cawrawi mipum 200 rual lai in Khinmun khua an luhcilh ih an luh lai tlan man lo pawl an kai. Ralhrang pawl cun hramlak ih cawkhal rero lai rualban lo mipa pakhat khal an kai ih tuksumza in an that. A ruang khal inn sungah an ret ih an urkang cih men. Ralhrang pawl ih thahmi hi rualban lo a si ruangah lo thla mahmah ten a um. Ralhrang pawl in meithal in an kap that ih a umnak thlam thawn an ur cih. A taksa hrek a kang ih a hrek khat a kang lo. Ralhrang pawl cu tutiang an um lai ih khualeng khalah an um. An kaihmi pawl khal tutiang an thlah hrih lo. Ralhrang pawl thahmi rualban lo mipa hi Monywa peng Ṭawpu Pyusawhti khua ihsin Khinmun khua ah ra cer a si, tiin khuami pakhat cun a sim. Cuih tlunah ralhrang pawl Khinmun khua an luh lai ah an duhduh ih ralthuampi an kah ruangah Cikung khuami nupinu pakhat in a ke ah hriamhma a ngah. Khinmun khua hi inn khi 1000 lenglo le mipum 3000 lenglo umnak khuatum zet a si ih Monywa Manli lamzin par ih um a si. Curuangah ralhrang hrangah a thupi tuk ih tu le tu an lut ringring. Ralhrang pawl an luh tinten inn an ur, thilri pawl an la, mipi an kai, mipi an that ringring, tiin khuami pawl cun an sim. AA ṭangrual pawl in sakhan pahnih an la bet lala thei. Paku ramṭhen Panṭawng peng Mahtung khua kiang ih um Kapasa 16 kiltu ralkilnak sakhan pahnih cu AA ṭangrual pawl in an laksak bet lala thei ih cuih sakhan pawl la sal dingin ralhrang lam in ralhmai an nor rero. Ralhrang pawl cun puai 666 sakhan la sal thei dingin ralhmai an nor rero ih vanzam kah bomnak, ralthuampi kah bomnak thawn hmai an rak nor. Puai 666 sakhan thawn peng hrek hrawngah AA ṭangrual pawl thawn nasa tein an kap aw. October ni 23 ah do awknak a sosang ih vanzam phunphun hmangin bom vei 10 lenglo an thlak. Cucingin AA ṭangrual pawl in sakhan pahnih an laksak ngah thotho. AA ṭangrual pawl cun hmunram an hon nor ciamco ih ralhrang pawl cu dung an sip tlunah ralkilnak sakhan pahnih khal October ni 24 ah ralhrang pawl in an sung bet. Tu ahcun AA ṭangrual pawl cu Kapasa 16 kiang peng 4 hrawng an thleng zo ih ralkap kawngsil khal in vanzam le drone pawl cawl lo rori in an hmang. Ralkap kawngsil cun puai 666 sakhan an sun hlan ihsin Ngiawngcu le Ṭawngkuk lamzin tluan ah hmunram an nor zo ih Lita tlang tluan khalah hmunram an rak nor. Cu pawl cun tubaite ah khan Kapasa 16 kil dingin puai 666 sakhan kiang tiang ralhmai an rak nor. Kapasa 16 khalah minung thazaang an bet zo ih Mahtung tihna kiangkap le Cehzung kiangkap pawl ah do awknak a um ringring thlang. October ni 24 khalah ralkap kawngsil in Mahtung khua kiangah ralhrang 200 hrawng an rak kuat bet tiin khuami pawl cun an sim. Mizoram sung dan sian lo ih umtu pawl le um theinak nei lotu pawl cu dawisuah ṭheh an si ding. India ram Mizoram ramkulh sung dan sian lo ih umtu pawl le um thei ding ih siannak nei lotu pawl cu dawisuah an si theinak dingah Mizoram acozah in cangvaihnak an nei thawk zo thu Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma in a vei 25nak YMA inkhawmpui lian 2025 ah a sim. Himi thu ah hin kan dung naite ah Prime Minister, Home Minister le Mizoram Governor pawl hnenah siannak ka la ih kan ram sung hnamdang tam tukmi dawisuah kan tum thu pawl ka sim, tiin Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma cun a sim. Chief Minister cun Central YMA pawl thawn khal kan relkhawm ṭheh zo. Vai dawisuaknak ding lamzin ṭha bik cu branch tin ih rak cangvaih cio ding a si. Local Council ihsin VC tinah dan sian lo ih umtu pawl cu rak dawisuak mai uh. An tunnak ding hrang buaipi a ṭul lo. Kan vengah nan hmel kan lo hmu pai nawn lo nan ti ding ih cu vial a si. Cuti vekin branch tin in nan rak ti asile a felfai mai ding, tiin CM cun a sim. Himi hnamdang mi dawisuah hnaṭuan pawl hi tu khalah Mizoram khualipi Aizawl khuapi sung veng tinah Central YMA pawl thawn fehpi rero lai a si. Cuih tlunah Mizoram cun ILP New Guideline online ihsin an tuah dingmi an tuah fel ṭheh zo vekin mai umnak hmun ihsin Mizoram sung um theinak siannak an pekmi a ni luan zo pawl khal kan dawisuak hluahlo thei ding, tiin Chief Minister cun a sim. Kum 1879 kum Bengal Eastern Frontier Regulation, BEFR dan hnuai an hman thawkmi ILP cu tlangpar miphun pawl ih anmai ram humhimnak ding hrang an tuahmi a si, tiah CM Pu Lalduhoma cun thupiter bik in a sim. Himi dan vek asile tlangpar miphun a si lomi pawl cun Mizoram sungah hmunram lei theinak, neih theinak an nei lo. Cuih tlunah dan sian lo ih umtu pawl thianfainak hnaṭuan khalah Mizoram ih YMA sungtel pawl le mipi pawl in ṭuanpinak nei ding khalin forhfialnak a nei. KIO, KIA hotu bik ih thucah ropi. Myanmar ram ah dothlengnak sualtu pawl le ramhrin miphun pawl hmunkhatte ah ṭangtlang in thudik kan fehpi ding ih nehnak kan co tiang uktu sualral pawl kan do pe vivo ding. Tuih caan ah Kachin mipi pawl siseh, ramhrin miphun zaten kut kai aw in lungrual ten thudik kan fehpi ding ih dothlengnak sualtu pawl thawn nehnak kan co tiang ral kan do vivo ding. Kan zaten hmunkhatte ah lungrual ten kan feh ding. Tutlai cu dothlengnak sualtu pawl khal tampi an um zo. Cu pawl thawn lungrual ten kan feh tlang ding. Kan zaten hmunkhatte ah kan kom aw a ṭul, kan lungrual a ṭul. Ramkhel lam le ral lam ṭha ten kan fehpi ding ih ral kan do vivo ding. Cun kan rampi remdaihnak ding hrang thurelkhawmnak lamzin kan feh ding nain ralhrang in hrilawknak an tuah tum ruangah hrilawknak tuah duhtu le duh lotu tiin hmun hnih ah kan kuai. Curuangah thurelkhawmnak lamzin cu kan hla sinsin ih ramsung buainak khal a rei deuhdeuh ka phang tuk. Ralhrang in hrilawknak tuah an tummi hi ka thinphan bikmi a si. Ziangahtile hrilawknak tuah duhtu le duh lotu tiin hmun hnih ah kan kuai. Hi pawlkompi pahnih hi olsam ten an rem aw thei lo ding. Ramsung buainak khal a rei sinsin thei. Mipi pawl khal ralhrang ih tuah dingmi rampi hrilawknak ah kan fimkhur tuk a ṭul. Kan hlan zomi nunnak pawl, thlanhri pawl, taksa le caan sunglawi pawl thuhlo lak men ih a can lonak dingah dothlengnak kan ṭheh tiang ral kan do pe vivo ding tiin mipi pawl ka lo tiam. KIO, KIA kan din thok ahcun tuahcop meithalte thawn kan rak thok nain tu ahcun machine gun meithalpi cang tuk pawl thawn ral kan do rero zo. Kachin dothlengnak ah hin kan zaten kut kai aw in kan feh ih ral lam, ramkhel lam khalah dungsip loin hmai kan nor rero lai. Pathian hnenah lungawi thu ka sim. KIO, KIA ralkap pawl hnen khalah ka lungawi tuk tiin KIO, KIA hotu bik General N Banla cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.